It's the RH to the EEE. You're rocking with the best from the CPT. You already know. Salute. Namhlanje niphathele Mills the First and Laser Music featuring Nicky Z, the one and only Nicky Z from Amakulu Amanje. You understand? The legendary crew Amanje Amakulu. Show igama lengoma ithi Inyanga yabo. So the first time I heard this song babeyiperforma kwezi sessions ezethanda ukwenza esisipazakazi and the pudding, you understand? So I got plugged there, you understand? So ever since, this one has been like my favorite song, you understand? Hence I was like, xa bekhupha music video, I was like, "Damn, finally, you understand?" So we're about to dive into it, you understand? Mills the First and Laser Music featuring Nicky Z, Inyanga. Let's take it deep. 1, 2. Whoa. Oh. Lijikile ilanga zifikile baba bambe ngesandla xa kuvela inyanga. Lijikile ilanga zifikile baba bambe ngesandla xa kuvela inyanga. Xa ingantlanga sinqama baba nawe uzolenza one day, yeah. Xa ingantlanga sinqama baba nawe uzolenza one day, yeah. Lijikile ilanga. Nengathi zange ndaniplaka ngomculo, you understand? Because most of the time, like, into niyaziyo that pops up kwi-timeline zenu is like zinto ezidibene ne-beef or controversy, you understand? Ubani odise omnye, ubani umuntu odise omnye. At the same time niphoswe ngumculo omnandi, you understand? Niphoswe ngumculo omnandi, you understand? So ndiyaniplaka ngoku, it's something that's melodic and musical at the same time with nice raps, you understand? So yeah, man. If ufuna le ngoma ngizofaka i-link kwi-description, you understand? Ngizofaka le music video kwi-description uzibukelele without watching me react with. Then ngizofaka ne-audio yayo apha kwi-description from i-account kaMac. So uzidownloadele uzibukelele wedwa without watching me then dwaba but ndiyaniplaka. Ndakunceda wena. Alright, let's go back again. Sandla xa kuvela inyanga. Xa ingantlanga sinqama baba nawe uzolenza one day, yeah. Xa ingantlanga sinqama baba nawe uzolenza one day, yeah. Lijikile ilanga. Umhlane zolo ndiquqa ngedolo cela abaphansi bavula indlela jethu bumnyama kuvela ukukhanya bambe ngesandla mesiyunganlahle sifikile intaba sifuna unqubaza bomu ngumzamo nothoza ndankamba sile naphandle ndibona yilanga mbandivuke ndophanda nolala ngendlala ngane ndinayo uzodana usathana nangoku ndaphusha nandibona Amakhulu! ndaphansi ndafunga ndaqhiba ndayazi ayikho inkomo yobuthongo uvuka usebenza ukwazi uba nebhongo qina amathabu ungasabi nakanye tshisa nempepho wacela amathongo xesha lodlala laphela kudala kufika baqala ijikile indaba kufika abaphathi bendawo sifika swarhuqa sicela ugawulayo nina nerenda nazibona nandawo zejump ezingene ngebacktalk isichaza nisifuna The first lady yamakhulu and the last lady yamakhulu, ayikho enye lady yamakhulu ngaphandle ngoNicky Z. ichanimane nisikhwaza sanika kaloku nicinga siyagwaja nina nogwaja nitshona nivela Lijikile ilanga zifikile baba bambe ngesandla xa kuvela inyanga. Lijikile ilanga zifikile baba bambe ngesandla xa kuvela inyanga. Xa ingantlanga sinqama baba nawe uzolenza one day, yeah. Xa ingantlanga sinqama baba nawe uzolenza one day, yeah. Lijikile ilanga. Lo life uyambona uyaxaka ngabona sokhelwa amaxhaka. This is like one of the best, like, unfortunately, female rappers, because I hate love female rappers, you understand? Thingy. Yeah, but this is like one of the best rappers. It's now Zope Cape Town dog. You understand? Just look it up. Mills the First. Look it up on Facebook. Mills the First. Maybe you might find some stuff also on YouTube, but
Look her up. Mills the First. She's awesome. Yeah, lijikile ilanga. Lo life uyambona uyaxaka ngabona sokhelwa amaqhaga ngabantu banceda kunzima kumnyama namhlanje bavala amaqhaga impilo iyacangwa sunqama xhathisa ngodonga suvuma khawuvuka uzenzele intaka izakhele ubusika buyafika buphase sikhule ngendlela sizama kunzima sidelwa singene behleli behleba behleka siphume bavayi siphepha namhlanje Naiva le message ninikwayo, naiva le positive message ninikwayo, naiva le message. Niggas beef, see, you know, fuck. Danny Plaka. khawuvuka uzenzele intaka izakhele ubusika buyafika buphase sikhule ngendlela sizama kunzima sidelwa singene behleli behleba behleka siphume bavayi siphepha namhlanje abakwazi nothetha balele bacinga ngombetha izinto zatshintsha zehlela bayeka ne-enemy zethu zavela sithi ntangapha kuwe ntangam nanini ungathembela ngam anzange ndancama nakanye lo mqolo ugcwela amanxeba asoze ndaphela kwathemba lo mculo nzoqhube kwephela kancane kokhanya nangoku zifikile ibaba Lijikile ilanga, zifikile ibaba. Bambe ngezandla xa kuvela inyanga. Lijikile ilanga, zifikile ibaba. Bambe ngezandla xa kuvela inyanga. Imeko xa ingantlanga, sunqama baba. Nawe uzolenza one day, yeah. Xa ingantlanga, sunqama baba. Nawe uzolenza one day, yeah. Imeko xa ingantlanga, sunqama baba. Nawe uzolenza one day, yeah. Xa ingantlanga, sunqama baba. Nawe uzolenza one day, yeah. Danny Plaka. Lijikile ilanga, Danny Plaka. kuvela inyanga. Danny Plaka. You understand? So this is Mills the First, no Laser Music, featuring Niggy Z, Nyanga. You understand? So I would like to hear Banikandone along, you understand? Melodic, well produced, sonics is a crane, the quality crane, you understand? Any music video, I feel like if there's someone who can sponsor, you understand, and then we shoot an official music video, you understand? Like an official. I'm taking nothing from equality of video, you understand? But I feel like, bro, this type of music, this is the type of shit like ngenoxoxisa pha ko MTV base na ko Channel O. Ngangenazwapha. You understand? I don't know, but you guys tell me what you think. I feel like we can stretch it a bit, you understand? You understand? Someone please pull up and sponsor, man. I love the video. They did what they could, you understand? I love the song. Like I said, Eqaleni, you understand? I saw them performing and I was like the biggest fan of this. You understand? So yeah, man. Ngathi ndive nina banicinga ntoni, you understand? Ingoma motivational. Kuyoze kulunge one day, baba. Let me see your comment, like, share, and subscribe. Let's fucking